Yazi lamapolisa namhlanje awahlukanga kulamapolisa ngo1976 ayehlukubeza abefundi. And into ebuhlungu is that lamapolisa amnyama ayathanda uzishayinisa ebantwini abamhlophe. Yet lamabhulu bahamba nawo abantwana babo bona abanangxaki yofunda. Kodwa ni namapolisa abantu abamnyama nihambela phezulu. Xa kuthiwa apha nanga amagintsa nazi criminals amanyani nabo noteksi besilwe ningamagwala niyoyika, but makuthiwe naba abafundi beprotest hambela phambili fondini, hambela phambili tshala isifuba osiswayini, we're doing over check, so ndiyanqinelana nalo mfo besitsho ukuthi makunyiwe macala because lamapolisa ngawo lajoyo ba kuzawunyiwa. When it comes to le campaign ka Fees Must Fall, amapolisa ngawokuqala uthi kuzawunyiwa. Ayizoba right ke lonto leba makunyiwe kwicala eli1 makunyiwe kwelicala lethu qhal ka Fees Must Fall kunganyiwa kwelicala labo ngamapolisa. Mayibefe lento makunyiwe macala, uyava ke, makunyiwe macala izolunga lonto le. So we need to come together size ne strategy uba singayilungisa njani lento ba kunganyiwa icala eli1 makunyiwe macala sinye banye